Diferencia de sonido entre mi RS3 y mi GT3. Hay que mencionar que este lleva downpipe y este está completamente de serie. Así que primero el arranque. Y ahora del GT3. Ahora vamos a ver la aceleración desde parado. En este le voy a hacer un launch control, pero en este no se puede porque todavía está en rodaje. Ahora desde parado el sonido en salida del GT3. Y ahora vamos a ver el sonido en movimiento de los dos.